Hades a lei noi khove lalpa baka Poseidon le Zeus ta hi Olympian pathian ro puita jinga chuan Trinity an nia Roma chuan Hades a hi Plato atia hriatani a Rome ming hian in hausak na en tira lei noi khove lalpa hi le tanga an lei chua hausak na zong zong en kol tu nin en tinan rang kachak silver le gem chunga thunei tu le en kol tu ani wangin Hades a hi pathian ta jinga chuan a hausabera a ming Hades ti omzia chu mu theilo tinani in Olympian pathian dang tenen Titans an bei tum khan Hades a hi Cyclops te chuanin mu theilo na lukhum an ti bok chu an pe ni he lukhum hian thil ti theina na in mu theilovin mi siam theya chu wangin Hades a chuan he alukhum hi mangtongka in amel ma Titan si paite beina na mang thina hlotlin na anchan nuin Hades ale aunau pa te chuan khovel chu in siamin Hades chu lei noi khovela rorel tu ni turin om ta ni lei noi khovel hi mithi te thlarau kalna ni in chuta chun chatuanin remna an tuar to dhona ni Hades hi ana ain pek ema wangin pon lama achuak khat lea Olympus a thut mun nei ve tho ma sela atam so ka chun a thut na hi all thina ni mishing te chen na huna akal thumin Hades chuan ni pui pathian nu Persephone chu ruin lei noi khovela hruai ta Persephone hi bule bal le lei thana pathian nu Demeter fanunia Hades chuan Persephone chu theibu fai mua pe a athil pek alak nu Persephone chu then ran theilo khopin apasal thar Hades zona awai ta ni Demeter chuan afanu achan chu pom thiam theilovin Hades nena khovela lei ta chuan en chi an chua to lawanga chu mai baka mun khorau chatuanin ani to ang ti in avota ni chu tiang lo ni ta ka chuan in ram siam na in Persephone chu apasal bula kumchan ve omanga ti chuan kumchan ve dang chu anu bula hun amang thung don ni he ma sang thon thu hian in sikle se in thlak danglam dan bul thut aron hrilfia chiani achan chu Persephone pasala Hades bula umlain Demeter chuan anna ngai tha in thlasik alo thleng ta ma se afanu abula om ve thung chuan pangpar ta chu lo par chuakin nipui moi tak om thina ni Persephone chu lei noi khovel lal nu in apasal ne chun chatuanin mithi thlarau chunga ro an rel thina ni lei noi ro arel na konga Hades hi pathian dang emoza tinan tran pui thina mithi te ro lo rel sak tu mai no sa ladaman tha sale yaka sa te chuan mithi hlim thlarau te chu andam laya anthil tiang zelin ro an lo rel sak thina pathian te jinga chuan Irenaeus te hi misual le komo bol thin te hrimna pe konga an tong kai hle ni Hades hi mishing te nun na le Olympian te rawel na ain rol khat le kan ti to kha Hades upon lam thil ain rol na tlem te zia pakhat chu Corin lal Sisyphus an phakar chua athi apumpel thum kha ni ome Thanatos thina pathian chu lal Sisyphus an tan ina akhunga wangin tu ma thi anom lawa chu wangin Hades son lein hoi khovela mithi mu tur tu ma anei lo phani Hades hi mishing phakar bumina oma Sisyphus son Hades chu chatuna tan bum hlen theilovin athil sual ti the wangin tartara sa hrimna rap thlak tak tuar turin chatuna tan om to dhorani soito angkhan Hades hian Olympus si atlo khat maya Olympus atlo thumin Hercules an alo hliam na ti dam na turin pathian ten an in le anei thin nectar le ambrisia zongin pathian te chena hmuna akal pha Hades leman sia reng rengin akuta thir kut fok kengin abula medil kong khar veng tu Cerberus ui pian siang nei ma selu pathum nei an lang thina ni Fiat zauna na karon beldu ma me chu Hades ming hi kan Bible tumria talanga ma se threm mun soina fekane man la chuan Hades hi Greek mi ta chuan za na men lovin an zo thina Greek mi ta chuan in thil hlan an pek don te hian aming po an lam thangam thin lo ni mai cha ma thil hlan an pek don te hian a thei chung chu Hades hi ma chon lo sha man du thina movie ti vela misual pa nga lan tir fo ni thin ma sela an lan tirang misual hero ani ran lo ni Clash of the Titan ti le Distin an suwa Hercules a amizia an ti chu angkha ani na tak tak ani kher lo ni Hades chan chin zena tam taka chuan kan ngai anga misual ani lo sia le khongai na anga sia lan tir nan Orpheus an amangai Eurydice minung te khovela hruai aphal sak thu baka anu puipo apizon nen kumchan ve inom choka phal sak thu tarlan ani tangte hian achiang viau ome amero chu Hades hi misual uchuak kan ti ta ne ro chuan misual ti ve thei takania zangai na nei lek lovin satuna hremna le ngai sakna tuar turin tartarasa chung mi ta chu athak thina ni
hei di sahi uire na thu hla Poseidon le zu sate angin riat a hlo lawa chuti rualin mithiang hlimani tina ero ani chuang lo ni hei di sahianin nimsnan in lechina thuk tak na in chung zinga larber pol chu nim nula mel tha le chapau min thai ania henu laka hian Dimitri le Persephone te chu an thian rim hle ni hei di sahian thla tlem te chona in a thla te zinga chuan Makari hi alarber pol ani ome Makari hi thimal sona pathian nu ni in hei di sangai na tu te tan chuan hei di sahi hlona lo chuna pul ani wangin ngai nat lo the ani lo ne Apollo hi Greek ma sang thon thuwa chuan lar le za kai ber pol ania Zeus le toite fapanin a phir pui chu Artemis sapel pathian nu ni in Delos thliar karan pianga chuta tang chuan he thliar kar hi munser alo ni ta ne Apollo hi aleman zia rengin tringtang emo thal an ken tir thina alem siam tu te hian Apollo liman siam hian an uluk thei hle ni Apollo chanchin an zia rengin mel tha chung chuang soinan man ani thina tlangwal sang thazei soi tak mai chakle mi hip nanga takania ma se mangai na lamai ro awan doi the hle thungani ngai zong te po han nei ve thin ma se atop an khar na ero adu om lo thei hle a Chen khatinan soirana chuan Apollo hi azai lo wang an ti thina ni Daphne le Cassandra chungchang a pokhan an pani hian Apollo hi an hnol ve ni nim Daphne chun Apollo chu tlanchia sanin Laurel thingkunga tonga chuta tang chun Laurel na chu Apollo nen soi som nein Laurel rat chu Apollo chin chena pakhat alo ni ta ni Cassandra nakin huna thil lo thleng tur relok thei chu Apollo a hnola wangin an sia lo ni a Cassandra hian nakin huna thil lo thleng tur lamulok thei tho ma se mi hne theina anei ro lak bo sak ani thungani chu wangin a thupuan lok te chu thleng dik vek ma se tu man a thupuan lok an ren sak du lawa Apollo hianin thil ti theina le ni na anga hle a eng pathian ani a zol nei ani boka damnoi pathian te arts pathian te thalka pathian te ani baka Rimoi music pathian ani tela bokani Hermes na siam tringtang hi eng tiklai poin akwa deuh reng thina Apollo hian a tringtang tum mangin mus ho chu azuna awai tir thina helicon tlanga mus Calliope fapa Orpheus na in afapa hianin Rimoi lama apa aron chun fu hle maya relo te chuin Apollo rin na chu Greece ram chunga adar thuai rengani Apollo hi ain la poimo thiam hle ani mena Titan pathian Heliasan hunrei tak alo chelto Solar pathian ni na chu aron lualan mak thei tratani hei baka hian thalka thiam tak nein thalka kheri chuan aching zo tu turan wang hlea irangin nangin afarnu nen nausen mai anlani lain urul pui python chuan annu chu nasataka ati du da thina wangin aron puitlin chho chuan rul pui python laka phoba lak adu wangin zong turina chuak ta Apollo chuan Python chu muin athal mang chuna kap ta chiam maya Python an na mun Delphia chuan Apollo temple a hnuwa an din he ni Apollo pui thiam meichia bithia santi te chuan in chulai hmuna chuan Apollo kai hruin hnuaya hun local tur te an thin lok thina Delphi chu biak zin na mun pemo tak alo ni ta ne chulai hmuna chuan mi thanem tak Apollo pui thiam meichia te hena tangin thuron la turin an local khom thina Apollo choi moinan Delphia chuan in fiamna Olympic Games ang deuh hi Pythian te chuan in an huai ho thina Apollo hi dam doi lam kai noi pathian ani kan ti to kha afapa asli pe sa phei chuan ti dam theina na sa tak nein thingai ngei tu an ngai te po ati dam thei hiala chuti rolin Apollo hianin mi je thalo tak anei ve hlo thungane Apollo hi Trojan in dolai khan thlai e che tu ran nung ti puang tu le hri thedar tu nia apui thiam zinga pakhatin afanu chan chuanana tlan chuana sum apek do lo wangin Greek mi ten chu pui thiam chu an hnol suat theinan Greek mi te chunga hri na sa takalen tirani Trojan in dona khan Apollo chu Trojan lama tangin ama wang chuin Paris khan Achilles chu atak sa huat lai taka aka thei phani Roma chuan Apollo chu Phoebus mifing tia hriat nin an bena sa thei hlea Apollo hi zol nei ania wangin thilti theina te chu apui thiam mai che te mangin mihring tele pathian te in kara in zomna na mang thina ni
Apollo chon zu su thuro chia a phor chu sak mai baka morai te hun ton tura soi chu sak boka Apollo an eng aran chua to chuan thudik chau aran lang chuak thina ni thil mak le danglam deuh mai chu Roman Empire khan Christian khan mun na sa takin chang to ma se Apollo sa khona khan en kum zabe eng moza chung chu mun poimo takala chang thawa manlai philosopher te khan Apollo hi anda chung nungin anda poimo thei hle ni pathian angin wi ta chuan in betolo ma sela Apollo chu lem ziak tu milem ker tu le thuril ziak mi ta chuan an la zain a cha pai chuan asul su tu bera an langai regani Zeus hi Greek ma sang thon thua chun alarm bernin Olympus langa thuin universe arawrela ama hi Titan Cronus le Rhea te fanin Zeus pian ma in Cronasian universe arawrel thina Philok na soidana chuan Cronus of apate singa pakhat chu apa ain thil thei jok alon ninga ani chuan apa lal thu thleng chu aran lua lan ang ti na soya chutiang thil chu a thlen lo nan Cronus chuan afa te chu an lo pian chu vele adol zo to vek mai ni Mase Zeus alo pian chu chuan an nu ria chuan Zeus aya adol turin Cronus chu lung pona to pea ti chuan Zeus chu create clear kar pu pakhata thukruin nim kel nuan ti bok amal thia in anote tui mangin achom seilin ani alo puitin chen zu sa chona pa chu chowin apa pum chunga om unau pa Poseidon ale heidi sa te chu chu zalenin pathian tele Titan sin kara in do na sa taka chuak ta chu in do chu ahminga Titan mo khi tin an vu nge nge ni Titan ste ane nuwa zu sa chon apa lal ram chu a unau tenen anin sem ta Poseidon na chuan tuipui chunga ro relin heidi sa chuan lei hnuai ro rel thunga zu chuan in van le khovela ro arel ve thunga ni lalna achan hnu relo te zu sa chuan in do na ma chuan ngalin gigan tomaki in do na tia an soya million ho chuan neya zu sa chuan million baka ama chau tu dang nei bel lein chu chu sakol thil ti thai tak mai typhoon ania anin be masak na chuan typhoon in ne na changa Masa Zeus sa chuan phuba la lein Typhon chu nein etna tlanga atan tirta Universe lalpa ane nangin Zeus sa chuan khovela ro rela dik om theinan thei top chuin ma la thina mal som tlak te chu mal somin hrem ngai te chu a hrem thina ni Zeus sa hian thil ti theina tam tak nein chung zinga chuan role thlipui tle athunun theya trek le khopui mangin athil ti theina alantir thina ni Hei baka hian Zeus sa chuan in indona chak tur le chak lo tur tuthluk na siam thein athan lam chuan in nena anchang thina ni chu wangin Zeus sa hi nena pathian nu naik nen po soizom an ni fo thin ni Zeus sa chuan pathian nu hirai nu puya na in anu pui chuan fa poimo tak tak mayal pathian he faitha sale indona pathian Mars te hrin saka masa Zeus sa hian anu pui hirai baka ngai zong engmoza ta nei telani Chuga ngai zong zinga chuan nims te pathian nu te baka mihring te pon telani hengau laka hian faro puila chonom tak tak a hring nual maya pathian nu le toy laka phir Apollo le Artemis te nein mihring semeli laka Dionysius wen le nomna pathian neya Zeus hi pathian chan ve demigod Hercules le Perseus te pa ani bokani mase afa te zong zinga fin na pathian nu achala tang lo piang chuak athe nai chu adule ngainat berani anupui hira hi athik thuwa che ema chu wangin anupui laka abik bo thainan Zeus hi thil chi sang lema ain siam danglam thina Europai alem thumin Zeus hi bong pa changa nulam hel tha le dai lem nan kang lai in siamin hirai ne nan sawa achang thunga Olympus pathian te chu Zeus laka tum khat chu an hela hemi tumian Zeus chu an tan tira Master Berius hekaton Christ million puinam hangin Zeus chu tlan chuak thein helna chu atitop theita ne Greek khovela chuan Zeus hianin sa akahin ama choi moina na temple an sak pakhat chu Olympia om hengea temple chunga hian Zeus lim moi le ro pui zat mai thati hunla Greece milim ker thiam berle lar ber mai fidia sakut chuak omani akut chuak hi manlai khovela Seven Wonder of the World apokhanin alang pahil rengani Olympic Games Olympia khopuya an nei thin pokha Zeus soi moina na nei thin ania a chawe thung chon Zeus chu ti rol nga le chak tak le
เราปุยตักอังตาลันนินออกหน้าลันลุคุมตีร์ชินเนี่ยอบุลามุปุยอมชินปกันนี่เรามาเวทงชวนสุสเหจูปิเตอร์เตียรียดนินอันซาเลียa temple pui ber siu Capitolian Hill na oma Olympian pathian da zinga thil ti thei ber Paul zu sahi Europe pum pui Rome sipaya pathian anga biakania zu sa zertir na chuanin suai lam pan to ma sela achan chinero anu reng tong hira hi Olympus pathian da zinga chon alar ber Paul nin apasal zu sa universal royal tu kyanga ro rel thina arang pachak lal thuthleng wana tangin ro rel thina hirai hi Titan Kronos le Riate Fanonin a unaw dang te ang bukin ni hirai hi Kronosan alal thuthleng a faten anon lua lanang ti a hlo awangin adol zinga khana telveni sewangin a pasal zu sanen hian unaw numun pahmun an ni tina ne chu Poseidon le haidi sate ang thawin hirai hi anpa Kronos a pum chunga tangin zu sa hian na chuak vein UBR clear kara khosa in Thetis te en kolna noya asai lenani ziak then khata chuan hirai hi pathian nu ta zinga chuan a mel thaber ta zinga minin heiwang ta kian su sapo azuna awayan te ni atira chuan hirai hen su sahi adu lo hle maya ma se su sa chuan beidong lawa achim buai renga wangle sawa changa ai ti dang lama wangin athanga okina to pa su selaka chuan atlom ta ne ti chuan hirai le su sa ta chu in nain apasal ki nga chuan ro rel vea la phua thiam mi then kha chuan hirai hi mi ten an ngai sa ne mawangin zu sa poina da poimo thiamin an nuai chia ada anti ni hirai hi in naina pathian nu ani mai ba ka nu pui te ve him tu pathian nu ne a apasal zu sanen fachonom tak tak in dona pathian Ares le hi bi wanglai ni pathian nu ba ka elithiate farin theina pathian nu le hefaita sa mail pathian ten ne a thuziak then khata chuan hefaita sa he su so tel lovin hirai hen afringa mase abai se yang fapa ashrin lo wangin alung oi lo chuan afapa chu Olympus atangin apai thata a hirai chu afapa hefaita sa thang kama okin afapa in rang kachak lal thuthleng moizet apek nuwa annu fain anin pum khat le chi antini hirai chu rang kachak lal thuthlenga chuan athua mase tho atum chuan tho thei lovin atang tatlat maya Olympus a hefaita sa om tir le nuwa chau hirai chu azalen le thei chau ta ni vanlal nu hi pathian nu nein rinom na nen som tlatan nia chuti rolin apasal zu sai ro chu aler thungani zu sa hen ngai zong muzat nen chung angai zong ta chuan hirai hi anti thin rim thei hle thina hirai hi thik tu chaset ani kan ti to kha chu wangin zu sa ngai zong ta chu anupui hirai thin urna tuarna saber tu tanin tam tak phei chuanin an thi pha hial rengani hirai ti du dana tuar konga hian su sa son te po hi an bang bik chung lawa zu sa son singa chun Hercules hi alar ber pol ni in hirai ti du dana tuar na saber te zinga mi ani hialo me hirai chun Hercules chu aril ru ti poi sakin a vek maya ad lai hian anu poile afate zong zong athat vekani amero chu zu sa son tele angai zong ta chang hi hirai thin ura tong bo tu ten ni lawa Trojan nalfa pa Peresan ama ain Aphrodite le Athene ain mel thazoka an thana wangin Trojan laka hirai hi alungoi lo hleni hian buina hi Paris trial tia riat ani nge ni phubalak nan hirai chon Greek le Troy anin do tum khan Troy ti sia ta om theinan thei to ba chuata Troy an tlom to nuwa po hirai chon Troy ro lo tu turatan pasal thra Ines chu alati du da chunsom sela Ines hi Troy chu sanin Italian peninsula lama Atlantia azin kong tluan in hirai ngai sakna le ti du dana atuar tluan chuak par bokani chuti rolin pasal thazinga hirai mal somna dong pon om ve thawa chunga mal somna dong zinga chun alar ber pol chu Jason hini hirai chon golden fish azon na konga Jason hi aveng himin atran puina sa hleni zu sana ngai zong nei aban san theilo wangin anu pui do theinain atlin to lawa chu wangin hirai chon Olympus a zu salaka helna chok chuak ta ni mase athil tum chu hlo chamin hirai chu frem nin tanina khungania helna achok chuak le to ngai lawang tia in tiam tir nuwa zu sa chuan achua sa le tani malai grisa chuan hirai hi pathian nu ta zinga chuan biang sat ber pol nin mun sang sanga a temple po sakania abik takin rai puar le pasal nei ten hirai hi an bena sale zonani
ranvul na domestic kal konga hestinen an ming ai zum tlat kan ti theng chu ramsa chuan bong le aron te hi rai choi moina na an man nin saser an nia hesawa moi tak thlato pa hian argosa hi rai ta na rino mem mit om nge ngia argosian mit zanin aming lema engkim huthei tu tin an soi thrin ani argosa su hi rai pui thiam nu loi bonga changta veng tura tirania mase bong venga omlain hermesana thatani rom masang thon thua chuan vandal nu hi rai hi juno tir hritani thunga apasal jupiter bula ro relin za akai leni hi rai hi an ngai san rolin aphubalak na tur thailo te chuanin an ho thai hlea mase hi rai mi ta chuan tu te mai po hi ani nang tlang veka chuwang greek masang thon thua chuan pathian nu te zinga chuan mi poimo ber te zinga mi ati lo thailo ni greek masang thon thua chuan erosi mangaina le sex pathian ania tlangwal mel thatak thlanei thalka breng thin angin antar lang thin ani roma chuan aming chu latin chuan cupid mangaina nia rom mi te chuan mangaina pathian hi naupang angin antar lang thina lemziak thiam le melim chertu te chuan erosi van tirkau mel puin antar lang thina mase he pathian hi mi thiang hlimani ho lo ni ani na taka chuan chakna le zau thauna aking telma zoka athal mangin mi thinlunga mangaina le duna atu sak thina ni athalina ka fu te chu mangaina suna an uai ta thina ni mezauten zolai di kan tiang deu kha ani ber chu erosa lo pian chhodan hi soidan chin hi oma alar ber chu erosi mangaina pathian nu aphrodite le indona pathian aries te fapania mase hesio ta ve thung chun erosa hi pathian te jinga masaber pol nin khosa thla tanga lo piang chuaking a soi ve thunga erosa hi omlo sela chu thil siam zong hi an ching chi vet vel vek dorani achan chu erosa thil ti theina wang chawin thil chi rang te hi in lungrual takin an om tlan pha theya hian in lungrual na hi kan nun ho theina na poimo em ani atini universe chuan mangai na hi min hui khom tu le lungrual taka min chen tir ho thei tu nia mase erosa hi ma sang thon thua chuan aphrodite fapa ti hriatlar ani ma sokani eros le aphrodite te mo phurna chu khovel muntina mangai na le chakna the darania athal mangin eros chuan abitum thin huna tak chuan arang kachak thalin akap ta thina chuta amika chu thok le khata mangai na alo tuiral ta thina ne pathian teme po eros thal laka hian an himbi loni apollo thalka thiam ve tho chon eros thal ken dan su anoi so mase apollo chon anoi so fulo deu ani melani achan chu eros chon apollo chu athin nuna tak arang kachak thal chuan kapin apollo chu nim def ni zona awai pha mase heta hian an thon thu chu atop mai lo ni eros chon def ni chu aswan thalin kap velein def ni chon apollo chu angain a ho em thunga apollo chon def ni chu a hel ringa wangin def ni ning lu tuk chuan tlan che in laurel thingkhunga achang ta dei maya apollo le eros te hian in leichin na an nei ngai lo ni apollo hi pathian te zinga chuan a mel thaver pol ni ma se mangai nai ro avan tuai thei hle kan ti to kha apollo chun eros chu pathian te zinga ril ru cheber ati helani atan chun mangai na wanga ril runat natluka shom le na om theilo ni eros hi in dole in nial pe at rengmi ni in abitum te chu tar an ne mo thalai an ne mo an mel thrai mo mel chiemo an ho sai mo an re the mo athiar rang ve ngai lowa mi tu po abitum an ni vek the ni achang chuan in ti hlimnan amit chu puana tu amin adu du aka pop thina mase thon thu pakhata chuan eros hen ama tur nge chu tema mai che pakhat mel thadeu mai omin aming chu sai khenia amel that e mawangin khovela mai che mel thabera ngai nein mangai na pathian nu aphrodite ne na chu an hlan thin thilpek te chu sai khi ne na chuan mi te chuan an hlan ani chuwangin aphrodite chuan thikin afapa eros chu thu pein sai khi chu rang kachak thal manga kap tur le khovela mi pa mel cheber zona waitir turina tia mase sai ki mel thatna chuan eros chu aril ru lak pen sakin amale ama chu athal chuan in kap futa eros le sai ki te mangai na thon thu hi greek ma sang thon thuwa chuan ngai hlut ber polani
eros hi akuta mai cher keng angalan tir ani zo zo boka heng mai cher te hi in ngai zong te thin lung chem al thu tan an mang thin ani eros hi pathian te zinga hriat thlo pol tak nein Olympasa anu kianga cheng ma sela ani na taka chuan Olympian pathian ro pui tak tak som pan hi te zinga mi ni lo ni Roma phai chuan Cupid ani na anga apoimon hi atele sola Olympian pathian dang te angin biak hlo velo ma sela eros su khovel mun sang sanga kalkualin mun tina mangaina athedar thina ni Artemis hi Greek masang thon tua chun sapel te pathian nu tia hriat nin achin chiana zinga pakhat chu angainat bera athalle thalngul ania hei wanghin Artemis lem anzi reng rengin athalngul an siak tel nge nge thina ni Zeus le abial nu le toite fan in Apollo a phir puini bokani mase Apollo a in ni khatina piang masazoka Apollo a lo pian chhodon hian Artemis hian anu pui nge nge ni Nausen an lani ilahin Artemis te unaw le anu le toite chu rul pui python in uma mase a puitlid nuwa chu rul pui chu Apollo na thadani Artemis chuan em na pakhat chu nula thiang hlim ani kum khuwa hiani hetian nula thiang hlim ani na chan pakhat chu anuin Apollo hrin lai khan anu chu lo buai pui vein anu shom tuar a mu khan rap thla ka tilutuka chu wangin thuwa in tiamin te chuan chathuana tan thiang hlim takin om hlen ta ni Nausen mai ani laya anu naw nei tur apui wanga manang Greece mi te chuan Artemis hena tong trai thinin naw an nei huna atan puina an dhil thinani Delos clear kara an unawin piang ma se Artemis chu Arcadia tlang le ram hnuaya acheng thina chu wangin Artemis chu ram hnuai pathian nu tin an soibok thina sapel nuwa mati in ram hnuaya sapel tur songin atei chuak fo thina ni Artemis chu kalna pianga amnisites nim tenan sui thina ama angbokin an hung zui tu ta chuan thiang hlim ve thurani an thiang hlim lo ne chuan Artemis virgin pathian nu mel anti hem sak donani tum kha chu anim tenen luya anin bual line sapel mi actionan aron muhla umaya tu mi pa mai sarokin an na mu ngai lo wangin actiona chunga chun an thin rem ta hleya chu vain actiona chu sakhia chan tirin asapelna a hruai thina awita chun an pu chu shelovin an chiam maya an man hnuwa an potdar vek tani sapel tu dangang bokin Artemis point sapelna a hruai thin uinain awite laka hian asapel tur te chu an biru thei ngai lo ne maseram sa chon Artemis ayo tu chu sakhi ani dei thunga Artemis chuan sakhi palimanin atola lira athlung beta achunga chuangin bauroka an thlo pui thina ni agamen nona Trojan in daulaya agents throi tu rau pui deuh mai chun Artemis sakhi ser atha sakta chu changalani lo wang thuang takle chapau takin Artemis a in thalka kathiam jok tina soya Suchen Artemis tithin remin Greek sipai te chu Troy chuasan hlei thei lovina siama chu wangin Artemis ti lungoi le theidan kong om chun chu agamen nonan afanu du tak ahlan chawin ani a afanu alhan nuwa chia Greek mi te chu indho turin an suak thei chia ne Artemis za ngai lo na lan na pakhat le chu niopin afa te chu le toi fa te ain an mel thazok te chapau taka asoi tum khan ani a Apollo le Artemis te chuan Niobichu Fremin afapate zongjang chu an thal mangin an ti hlum sak vekta a ma sang thon thu then khata chon Artemis hen abik takin Oriona million sapel mi le themthiam tak ni bok chu angaina hleya mose Orion chon Artemis korfual alo po saka wangin mani in venan Artemis chona thatta a soidan dang le a chuan Oriona chuan Artemis chu pong suala tuma chu wangin Artemis chuan in khomwal kai kuang thanem tak tirin Orion chote hlumtane aphir pui Apollo ang dewin ni pathian Helios lualanin ni pathiana ain siam ang dewin Artemis po Selene lualanin thlapathiana ain siamani ziak then khata chuan Artemis Selene le heketi te hi thlapathian vek anginan soya manai Greece kha chuan Artemis hi pathian te zinga chuan an ngai san ber polani ama choi moinan khopui ngmuza sa in Hellenic Chovela khachuan Artemis biakna tur temple chhiar sen lo sakania amera chuchung zinga chuan Ephesus mi temple of Artemis hi nial rol lovina ro pui berkan thi theome e temple hi aro pui changani lawa manlai Chovela khan khovel thilmak le ro pui pasari 7 wonders of the world an thlan chua zinga alang pa nge nge ni
Asia Minor Ephesus tempula hian Artemis an biak tanero adang lam preta Artemis chu fanai theina pathian nu anga ngai nin nute tam tak nei angin an tar lang thina he hi chan chu nute tam tak hian ringte a enkol theni ti an lan tirani Roma chun Artemis hi za akain alar hlea alatin ming chu dianai nin a temple pui bersu eventin tlanga oma Rome Emperor Zauzel taka chuan Artemis zirtirna po Europe pumpuya adar na sa hlene Arthurian masang thon thu then khata chuan dilanula hel thale lar deuh kha dienai thla hiani antia Roma chun Artemis hian mi sia pani anei anga ngai nia achang chuan athil phalin a fel he mema ma sia chang chuan anun rongin to akhir hle thungani heami sedang lam takawang hian Greek masang thon thua chuan Artemis hi achan chin ngai ven pol ani lo theilo ne Hestia Mayal lein veng him tu pathian nu hi Olympian pathian nu nin Cronus le ria te fanunia Olympian som panhi te singa hian alar lo ber polania apian limin aunaw dang te ang bokin apa Cronus chuan adol vea Titan Cronus hian afate adol na chanchu atil ti theina anon luala nang ti alo fangani Olympian pathian ten Titan Cronus an ne khan Hestia chu in veng him tu pathian nu tir nin Zapo a hlo hlea nula thiang hlim ni turin thu a intiam to wangin Apollo le Poseidon aten rim thin ma sena an patni hian alo nar ve ve ni Zeus chon Hestia du thanna chu za sakin chatuna tan thiang hlim takina rengang hatini Hestia hi mirel ru thatak le ngil nei tak nein pathian te in kara in ngir nghauna a chu chang point atel ve du ngai lo ni aril ruat luang in mi ta chun an bena sa thei hlea anin le tempula da chun mai an chinung reng thina Greek khopui zong zonga mai serna mun omvekin chulai mun chu Hestia tan an bua sai nin engtik lai point mai chu al reng turania khopui tharan din don te hian an mai chemna muna mayal tlem tal an khopui thar tura chuan an keng tel ngai ngai thina Roma chun Hestia vestai ti hriat nin azirtirna ta chu an da poimo le zonani a temple chunga mai chama mai alchu mai sapui thiam parokin enkolin chung ho chu vestal stein a mingan vua heng mai sapui thiam te po hi an thiang hlimin an varjin turani vestals ni tur hian Rome rama chung ko sa thei deuh fanu te than chu thin nin atel tur te chu lotariang dawin an thlang chuak thina Hestia hi Olympian pathian som pani diktak zinga mi nia Mase Dionysius zirtiana alo than len chauzel taka chuan Hestia chuan Dionysius chu Olympian alal thuthleng chu pe in Hestia chuan amei te chu lachem nung chun zom zelin min chunga lumna hlimna le thlamwana apeta thina ne Zusa Olympus an hutupa berchuan pathian nu hira nu puyanaya Zusan afanu athenai amangai sia mu chuan athik thei ema hirai du berle tumber chu fapachak le mel thale thilti thei tak nakina apala thlak tu tur hrinania zol nein thu anlo puan lok to angin hirai du na ta chu ngai thlak sak nein fapadu om tak Ares arfinga Ares chu ani tela chakin no pangte ani lai tang to rengin anun ron na le asu sol na ta chu torhel om takani to a puitling alo ni chuan Ares chu phonal tak le rang kachak helmet pek nein ain chaina le apian sia ta chuan in pasal thadik tak ni na a phau chiang hle ne Ares chu in dona pathian ni in thisen chuale buina chaw chu ringot angai tu awangin pathian dang ta chu aruk takin an mangang thei hlea tharum tho ngai na mi ani awang le in thunun na tla cham mi ani awangin pathian then khat phei chuan an hlau hialani heami zia thalo tak awang hen pathian dang telaka aming a thalo hlea mishing tenen anin ti boy tumpo khan mitam tak ti hlum an ni awangin alom hleni alom na chan po chung an mi tha te chu mi ming tha mi ten an fak le an choi moi le mi huai sen te an ni wangani ani chon nun rong le tharum tho ching mi te angai na zoka ma se eri so hen ama choi moi tu le che bai buk tu ta chu atan pui ve thin tho bokani azu sa chuan tum kha chu heti hian a soi chuak hiana Ares hi Olympus lua pathian te zinga katan chuan a huat thala berani ngeang achan chu in dole bona siam chi aril ruwa awma wangin Zeus hian Ares hi huat na men lawa huain hi rai fa pa ni lo sela chu Olympus atang hian no chu ani ang ati hialani
chu ti rolin Eris apo hian ama zui tu engmaw zat nein chung zinga chuan inrem lo na pathian nu Eris po telin athil ti theina hmangin mihring te zinga inrem lo na le in nial na chi atu thina ni Eris hian abula rel tawna pathian nu litmo sifate a hruai thina anni ba ka hian nat na pathian nu algosite rim takan hathona pathian nu pono sile a chewela thil thleng theihel na pathian nu liti te a hruai tel thina mihring te nen an hin bai zo nu loka heng mi te hian mihring te chu pathian a omani ti an theihil tirani Erisa kalbo nuwa keres lo lang velein anni hi meichia niin thina thlarawan nia indaw na tual zola thi ta thisen do sak thinin an thlaraw chu tartara sa an thon liam thina mi an thi line an kianga omve ma se mi ti hlum theina ro an nei lo thunga ne athina chau chu thisen na tui hal pathian te che dan do dal tu nein voingo za chung pathian te chu a ne to a mero chu thisena an tui hal na te chu athina i meu point ati kian sak theilo ni thisena an tui hal nei pathian pakhat chawin ti re sak thein chu mangai na pathian nu Aphrodite ania atopa topa hirai chon zu safa pai ve in a hlim hlea an fapa lo piang tur mel thandan tur zia te ngai toin van lalpa le lal nu fapa ni na aron chang tu ta chu a hlim tak zetani amero chu no te chu anei ta ngeya mase afapa mel chu avoi khana tan hirai chon mu vein afapa mel mu chu na rap hlea an fapa lo piang chu ataksa zong zong amul dormaya atrap hei chuan a mel chele chuan ani hirai chon hei chu ka fapa ni theilo tin no te chu Olympus atangin tuipuya apai thadei maya no te chu tuipuya chuan na taka in soin mase adam kho chuak thei hlo maya amero chu ain so nat ema wangin adam chu ina ke abai hlen tani he feita sa chu theti si Achilles anu in chan chuakin hira ang lo takin no te chu angai na ngal ema de chon theti si chon he feita sa chu lemnons clear kara ruain chu ta chuan Australiana ano pan lai hian tlang ka nga in fiam pui thiani no pangani lai tang to reng in he feita sa chuan tlang kang sa tangin thilti tuinan athiam to a aral thum thatak tak baka tlere unal tak tak asiam thina aron puitlin chuan he feita sa chu Olympus a kirle aril ruka chu wangin ama hring tunu tan rangkachak lalthu thleng nal zet mai asiam ta Hirain he feita sa Olympus a aron kirle ti amu chuan atirila khur ngala mase rangkachak lalthu thleng amu ta ka chuan aril runom lo na te zong zong chu kiang hal vekin afa pathil pe ka chuan thut chin aril rukta rangkachak lalthu thleng chu anal le ro puyang bokin thut po anuam hle ni amero chu lalthu thleng atanga athau tur chu thu thlenga chuan among chu atang tatlat maya tu man lalthu thleng atang chuan an chhual salen theilo ani chhual salen thei tu om chun chu he feita sa chau nein hira chu a chhual salen don ani chuan thu tiam tirin Olympus a aron kirle chu lom takalo dong song tur le apian manga wangin en dong le musit bik to lo thurin atia hira chu na fapa chunga alo khosak to dante angai to chuan azak ema tunchina chuna phuang nge za na pe ka in tiam ta thu in tiam ta ka chuan hira chu chhual salen om ta ni he feita sa chuan thil pakhat ngen lein athil ngen chuan in mi zong zong ati hril hei le a pathian hu ta zinga mel thaber Aphrodite chu nupuan nei adil mau mai ni he feita sangai dana chuan a mel cheni mai theya mase khovel nom na chitin reng anu pui chu ape thei don ani phot chuan mel che hle ma se me che ta chon nei an hial ngai manglo ti a hriching ani mi zong zong makti tuin Aphrodite chona som na chu pomin hiramal som nei he feita sale Aphrodite te chu ani nei ta ni ole khati zong kha Greek pathian te chan chin kan ngai thak thei ta chu ni e